Magandang araw sa inyo. Muling maglalakbay si Jing papuntang Dark Continent upang sugpuin ang mga masasamang elemento. Kaya samahan niyo ako, mga ka-hunter. Kalurong! Balita, mapasamar gad la kita. Ada kay first time ko kumadi ha Guiuan, Eastern Samar, may-ada kuno nira didi kitkitan. Matabok na ngay-an kami didi ha San Juanico Bridge, ada kay amo ini yana it kabutangan hit San Juanico Bridge. One way la, gawas ngan pagsakob ha Tacloban. Naabtan na kami hin gutom ha karsada, nangaon la anay kami ha Crispy King. Asya ngay-an ini nga sarakyan an amon gamit pakadto ha Guiuan. Good siya, kaya maupay an amon biyahe. So, adi na ngay-an kita yana ha Guiuan, Eastern Samar. Kakatamak ko pala hini nga lugar. Asya ngay-an ini nga resort an amon kakaturogan. Kay magpapabuwas kami didi. Yana, kay adi naman kita ha Samar, aton language, karan Samarnon na. Kuro man daw, otoy. Asya naman ini it pinanggugutom, nangangaon dayon hin pag-uulpot, ano. Mga busog naman kami, magsusudoy-sudoy na kami. Asya ngay-an tak mga upod nga mga lurong. Boring, ano, basta waray music it vlog. Pero ha aton katapusan nga video, butangan ta hin music, makanan piso.